Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awamulu rundiang disabut, samu menyarah pada Allah, samu mengikui pada Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguh, Rasulullah ikutan kita. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kambang bungo inangmu, kambang satangkai di halaman, kambang satangkai dua tiga. Allah mau datang anak daru kitu, tagak sabanta di halaman, izinkan ambo babicara. Tas sisi di tiang lantai, tarang kalam di palitu. Bukannya ambo jadiak pandai, ujung lidah sambungan katu. Bukannya ambo pai kapadang, kabalai kalubuak alwang, singgah membali kambu jinjang. Bukannya ambo tagak badendang, ibarai katorang kampung, manyerak si barih kuning. Janjirak bungo janjuri, paradah bungo jelatang, siriah galak pinang manmari, mananti nak darung nan Allah datang. Bungo cimpago baliak tembok, dibawa nak rang ke padang panjang, dibawa singgah kasih gambar. Alik tibu pintu tasingku, alik tagak lapiak takambang, alik duduk cara no tibu. Ialah kambang bungo tanjung, kambang di dalam saliguri. Allah datang anak kandung, bundolah ruswah dek mananti. Mandudu-dudu tanang, pakaro pisang sakubuang. Dari ketek di badong ibu, Allah gadang menjadikan junjung. Jarami di tengah sawah, para kampuang di sebelahmu. Lah rami rang kampuang di atas rumah, de anak kandung dapet jodohnya. Buruang gereja tabang kalaman, tabang mencotok rimah. Bantulah keluarga jo tuntunan iman, nak menjadi keluarga nan sakinah. Kok lai buliah suto nangku, disasah daun katari, diampayan di nan balinggo. Kok lai buliah pintu kito basamu, bak bulan jumato hari, Allah patang aku kelindo. Nak urang putusin mabui, nak lalu kau pututu, nak singgah kau putunakan. Amboko manabui, barilah izin dengan turu, barilah maaf handai jotonan. Lagah bunyi padati nak rang pai ka padang, gantu kabau babunyi jur. Walaupun sapir yang dapet pagi, sapir yang dapet petang, nan rumah tangguh pertahankan jur. Anak ninyak mandi ke sungai, mandi bagus wak daun biladang. Usah dininyai kabacare, antah kok mati sawah suram. Pulau Pandan jauh di tangga, di balik pulau Ansodowo, hancur badan di kandang tanah dan rumah tangguh pertahankan juga.
kapa padang, paranti tantang pulawai, ikan disembah lumbu-lumbu. Mano anak nanjolong datang, kok awih lah dape kaminta minum, kok lita lah dape kaminta nasi, anak lah jadi rang di situ. Rumah gadang di Palembayan, Pak Ato batatah timur, membayang kata piringan. Anak diambil kapakaian, kaunduang-unduang ke Madinah, kapayong panji ke Sarugo. Na urang batipuah baruah, membawa padi nan satangkai, makanan balam tibugan. Oi nak kanduang dangakan malah pitaruah, sipai cemburu usah dipakai, supaya salah naik rumah tangga. Mandaki Gunung Singgalang, menurun Gunung Tandike, taganang aye di Muaru, pandakan ke dalam padang. Jika dirantang namanya panjang, elok dipunta naknya singke, diambil saja nangka pagunung, nangka dipakai masuki. Coba dak tengah halaman, dijuluak jo ampu kaki. Andehkan ampu ate dulu, daun katari pemuda. Usah lamu anak tagak di laman, ikut cibuak pasuala kaki, nayak ke rumah gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah demikian prosesi menyerak bareh kumi. Sekian, terima kasih.